Ferma a Pregazion, Mogliano Veneto, Venezia Mestre. Treno regionale 783.